kar spesialis lah kar biar tuma jirpo fresh reporter ke doan tuman si pini bangke bilta ki pico lapen alang tuman si pini cingki je thanang lapen alang tuman da interaction lo lapen ke nilihin alam mencopak lang ye pan si pini waida klarsa pen na tuman laso pini tong sokot pen ang hang alam the bangke nili waida klarsa pen ang tuman apa cini nili 1986 ang movement kan sinilita movement long ke tu hempre ke hang aprang nili cini unde sita 1986 Karbiang long lapen ensil pangrum rapet pen isi Bharorang kangalong constitution a right made constitution long ketok article 244 ya put ha laso ab movement ke cheng along pensinil ka kacerap dun pula sort kacerap dun pen nili mithang mata penan ke pho lapen ke jok adolo kisung dadolo alam the bangela puino nilila sotame karbi lokachale song Karbi Student Association sinili hala so claim dun mom lapen Karbi Student Association along aprang nili general member son si claim dun mom api 1986 ang movement hor bang bom mo si bang bom pen isi hempre ke hang asong da song ni ason do koklo isi abang ke ASC Autonomous State Demand Committee lapen isi abang ke kaskom lapen kancaskom isi bet lo hala sort kancaskom kaskom long ke dodu namang ke karsa lapen ke karbi risot orbar lapen ke ASC long do bang ke KNC KSA lapen ke ASC asong tangrat pensi hempre ke hang nang je song bom bang bom lo api kaskom kancaskom dumta karbilo kachale asong dodonai student wing dodonai pu lasoma thasi RKMS waprang nang seng lo RKMS pen nang seng de pen api bang ke KSA full fledged donang ji KSA ke inglong pho lapen clear tau ke chengsia mehang apa thek la ke Gandhiram timung lapen ke ilum ka ching honai amai fu karlitang Protap Sondro Tokbi alang kem sa mehang pa thak lo laso pa thek pen apisi RKMS pen KSA full fledged donangi pusi borsing long phara kahai to mangke alang le to mangke bibison ing tilo lang to mangke KSA metheng tom si othip dolo lapen ke ako RKMS pen kachela thu dong kam long hala sor bangke KSA full fledged nang seng lo edho committee nang seng lo laso ke ratur teron si mai phulo advar besi konchun bangla general secretary la sofi di puarong sopia long full fledged KSA inglong pho cleared up la so seng lo la kamai phu bangke omor sing diso lo la penke general secretary bangke Bhuvan Chandra Ronghang lo hula so nilita central committee long AGS chudum lo aphi bangke sub central amai phu west Karbiang lo aprang regional committee pu ali ngong regional committee pu se hola so ke sub central west Karbiang long phanke hola so sub central long ke aprang ke cheng si ke horen tongbi non ke DS SP lo hola si president la so phi bang ke nilisi sub central president lo la so bang bom pen KSA bang ke isi Tidolo sita piniar nianta KSA phan pimrem repin lang KSA phan
jok ta me hang thek thilang KSA phan ka condemn la pen KSA phan ki putot KSA ke non political organization KSA ke jok a political party ta gali KSA ke jok a political army ta gali sita pini KSA phan Karbi lo kachak le song aphan la son ki putot nili SCM pule pini press meet keli kedo kali nili nut political party a song pele pini press meet ke hangali pini nili nut CM pu hisab le nili dak pini press meet ke hangali nili pini nang tuman nili nang tuman cho hanga bang ke nili je Karbi Anglong rata chini nangji pini Karbi Anglong rat tumta waida klarsa pen chini nangji nili pini ke hangke abarim Karbi lo kachar le song ke klembang abang lo pu pen sinili pini nang tu mana johang ete people loma nili pini theglong lo iursi ke inut bahini tum pupo Karbi lo kachar le song ke ase ban ke boycott nangji Karbi lo kachar le song ban ke pini latum ban ke adima klong pek nang ne pini ke Karbi lo kachar le song ban ke da Karbi Anglong no hokta adima klong pek nang ni derjin nangji lapen ke doan amai long tamelang tumane boycott nangji lapen condemn nangji pu kaning je nili arjudon long lo pini hithi ruibak aprang benili pinan arjudon long social media long oko tumi thota nili arjulong lo inut ke thekere ka chekrong jai kathar nili an adinda political amai long ni lalang lipan sorsa se lapen particular amen sunglor penili pupe pini asonson Karbi lo ka chale song phan alangli pini kipu bangke je kipne par student association pu hina bangke nili hin benke condemn lo la sona bunet bangke Karbi lo chale song phan la son ka pimre Karbi lo chale song phan la son ki putot Karbi lo chale song phan Karbi lo chale song phan Karbi Anglong lo non ke doan atto kan no ke do Karbi tumna arjuta me Karbi lo chale song phan ke song plida me kipne pera song ali Karbi lo chale song ke lage student organization lagen ke Karbi student association alangli pini atimation rara mai pilonga ninje ke Karbi gali la tumke kipne par student association puahin ke nili aparim KSA ke claim duna bang puahin sen ke nili condemn lo la son sora muni ban ke Karbi Anglong kachari ji lapen Karbi Anglong kilit ponji Karbi akai phan ke ja ponji Karbi Anglong phan an so se ka pang tang ponji fu bangke nili hin benke alangli phan ke aot ave adur ave lapen alangli ke chelar nangi pusi nili white dark class pen nang tuman social media long pen nili punglo nili ya kaningje nili lam kipung men sing ningjelo nili ningi thi pen sing ningjelo Karbi lo ka chale song phan pini harni anta nili pimremre pin lang Karbi lo ka chale song phan nili pini harni da putotte pin lang Karbi lo ka chale song phan nili pini harni anta pimremre lang lasi la son amunir phan jongjong puno sita asong man punang me mane jongjong man pudet lale pelegalam sita asong aphan la so bangke nili pini Karbi lo chali asong aphan la son bang jok le puita nili la bangke nili digestion ne la son ma jok aphan le Karbi lo chali mane asong aphan ki pu bang ateran aphan ki pu bangke nili alangli phanta nili pini ke condemn lo pusi nili Karbi lo chali asong ke claim bang abari mahin ahin ai pensia lang phan nili pini nang le tuman press media hoi pen nili waida class pen bachini lasi pina bikta me nili mate hola so nalama alang Karbi lo chali asong phan kapim re malong nili arjab dunji lapen nili nele nangli mathano jai kathar Karbi lo chali asong je asong inut bahini det kali Karbi lo chali asong holada protap sondo trokbi lapen ke gandiram te timu akahai tu kharjong nang cerap dunji lapen hola tu kharjong nonanta siningang songlong edong thirgat sidola lapen ke non ke do bom Karbi lo chali asong penan ke claim dun abang puang phitung ta duk pikla lasi bang joga phanta asong amen pen condemn nang ne jongjung amen pen nang li jongno mane tuliram ronghang laphan jong ingno mane omor sing diso phan jong ingno mane borsing rong phar phan jongjung amen pen jongo Karbi lo kachak le asong aphan ke
kidnapper student association puagangke asong amen ki puagangke nili sodak pen pimbrem lo pusenang tumpan waidak klasapen social media vai pen pacini lo lapen penap di jongsi kar bilo kacang le asong tumpan lason pimbrem bam pulang te konama penen amai meeting lo ni SCM pula kidun jikali kar bilo kacang le asong abarim iklembon aba amunit inut pusineta kar bilo kacang le asong kacing hon nai abang fu pusinilta holadak nili dunji lapen kar bilo kacali asong along ke do bomohut movement klembo mosi kar bilo kacali asong along sub central amai fu nili do bomosi nili do gangjel along phatek cheklo jo nira ni sinili jam krajang hem pregamen pen lasi jai kathara sonson kar bilo kacali asong aphan kidnapper student association pu kapim brem banke nili digest ode laban waidak klarsa pen nili challenge lo ala pilin nohoma nili bana challenge lo nili alang liban challenge si penap nama alang koda ka meeting lo ma do nili da arjap thibji kar bilo ka chal BJP fan puno RSS fan puno political party fan puno team kar biang fan puno laban council fan pimrem no sida kar bilo ka chal ya song apan pimrem nongle nili waidak klarsa pen si nang social media fan pachini lo don mangle tu lasi media korte tu mata tuning lilo laso media hoke checkman full video pino lasi jai kathar son ke karbia khaifan kera jia bang fugali karbi student association apan kaching hon amunit kalisi kapimre mamunit lasi alangli ke karbi lo kacharli a student tumpan ari sojang tumpan kerai koma bangali karbi ang bongsi divide and rule karbi ang bongsi groupijim ka bonai karbi lo kacharli fan kapimbrem amunia songja puda nili hoye hok intungte lapena langli silong ka porihut karbi lo kacharla songlong dodun lo pamunile ko pie poselali sining thoklong te ame hang chero pot lalang lita karbi lo kacharla songlong dodun bek abang pupule pi poselang sining kan thok ako mane sining leng thok ta ame hang chero ame thang je chero non ke karbi student association mase alang ka pemrem lasila so video non hasinili theklong lang morning sam baji thong por lasi theklong det penili ningduk piklo la penalang fan ningtang piklo la pela son ka pimrem afan jai ka thar det kali anu tin phana nili ferere karbi lo ka chali song phan nili la son ka pimrem abang fuang phi phan ke nili ke ichu jeng na nili claim la pen ferere white dark class sa pen senang tum press media long ta nili ingtang dak la pen ning ting class sa pen senang tum mansa la so pini media long na jahang la pen ning ki pung la pen ning ki jang je la pen ning ki oi la pen ning ki duk la so pen sin nili so media long nang tuman nang jahang lan chom ini kar di itu nang opilo la so puiso nang kaltu nang pomalo nang ke nang karbi lima mohen ni pulo mate kese bansi ka konde kursing di mung komala kese ban ka konde muni komala la kese ban boykut nang ip komala la kese ban dim klong pek nang nei malala nang le nang kar jujia kuison sin nang le arai dabi kese ban ka konde muni komala la कैसे तुमना के चौकचे किपने पुगली मती के दाम से कैसे तुमने ली सोशल मीडिया के दाम के थेकलो तेंगे अलग तुम कैसे तुम गद्दो के बेचे लांसी के दाम से कारजू से के बांसी कैसे सही है मलंसी अलग मन कारजू बो आनंदिन ता जय का था रफान नीली लासो काउंटर पिपे पिनला निंगे जे पिनला ako opinion ni jai kathar fan ka ferele tuliram ronghang CM ke man bom kali team kar bianglong leader ke en kali nili tu mana me putot flyover
pinpu flyover bilong le pinpu lo nang pi nang pipina right do PIL KSP ni thanga pupe tanili lahai lam nili RDNS nili kimbomlo Nagaland border Khan Bosti pen Dudu colony eviction law Mia Fan pen Naga Fan eviction ke illegal PIL KSP Mia pen Bangladesh Mia Tumphan Karbi Anglong naga do ka eviction potke lapen naga tum naga do illegal dak naga cera airport lagi illegal PIL KSP nili hola hai nili pacing ne media long da nili damde legally nili je fight lo high court pe nili high lo lasi eviction da success lo hola ke bang political benefit ke long jalam lo sida pini kese ban ka condemn ji amunit nili ta hai oko jok ta hai long le la pen hai nang ni karbi lo ka chal ya song ke KCS ban condemn long le karbi la meramai ban condemn long le la tumge independent organization la tumge nang li chini ma hola mane kursing ta KSA ban condemn bete la ban hang lam delo nang li kidnap pusi pupu ni yeta bara reporter putar nang Neli bangka alam tum si akoi jepi ba. ala tum lam nang li punang ala tum long se akoi pilo pulang na arjunaing manang Neli dapat kali. nang li arjunaing manang li bisuna ke bang reporter ni nang chin le nang respect lo nang li tekan hola dak pini KSA fan alang la ka condemn kursing di mong bana arjuna pie posin nang KSA fan condemn nang po KSA fan boycott nang po na KSA fan adima klong pie posin pek nang ni punang pulo karbi lo ka chale song fan la si curi se colong men tiolang pong pulo ke alang panda arjuna ko lo KSA tumna reply pina ko lo nang ko pie posi la ni tuman boycott nang po ni tuman people lo condemn ke ni tuman nang punang po dim klong pik nang ni karbi anglong beta la tuman ke plung nai po a video theklong lo punang nita condemn nai boycott nai buke bangyok ta hai pini karbi anglong lo ke thekere penceng lo angtan gitu thekser reset a political alidar tumana ningya hai jointorong pi hai loma Huliram tereng hai loma Biren Singh ti hai loma Khor Singh ti hai loma Joyram Ling hai loma Sumrong Hang hai loma Horen Singh be hai loma Dor Singh Rong Hang hai loma Vida Singh Ling hai loma कैसे तुम्हान condemn नंगी कैसे तुम्हान प्लूंग नंगी कैसे के कितने पर स्टूडेंट एसोसिएशन पुहाइलो मा आमेहन थेला ला तुमने नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन रात आले के लोंग जी apul karbi lo kacak liat song video lo pulang te non nason asu tum le kang tang lapen ke boro student union tum le kang tang son kiesi ta jong si propli jong si isivet pen dolo pulang te ansu sing tang ji lapen political party tum anutina political party tame karbi lo kacak liat song ban ke kaphere ania klong mas kaphere ji lapen ke karbi lo kacak liat song ban kapre ka political party gitu anda me jara sayang dengle alang tum pu baning jelo pusitame
kaphere bang ke duji lasi lapen nili chunuri ye bang ke nang tu media hoi karbi loga chak lia song KSA la ropli do kok lonon ke isi bet jong si chingrum thek lo plong te nili karbi ang autonomous council pen mate tim karbi ang long hin pen me kurbang thu pa jirji lapen karbi loga chak lia song li jong si chingrum thek lo plong te nili karbi ang autonomous council pen alang litum kupipi ma ke claim ji asayang ding antame mate kaching room ji laso asayang ding ke claim pon ji antame nilhin pen alang kachera pachetu dun je pansi nili ninga klong pen ang tumpan pachinilo pen pangdak pon lo pen ching room vek nang ji pusi nilhin pen ke ang tum social media hoi pen cheneri la ini dolang